بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. 71-гӀа дарс ю вай тахана. Вай севцнера 260-гӀа аят тӀехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, ИбрахӀима аьллачу хенахь: «Сан Дела, гайтахьа суна айхьа белларш муха денбо». Цо элира: «Ткъа ца теша хьо?» Цо элира: «Дера теша, делахь а сайн дагна тем хуьлийла лаьара суна». Цо элира: «ХӀета схьалаца диъ олхазар, хьайна улло а таӀош арш хьакха царна. ТӀаккха хӀора а ломан буьххье царах цхьацца дакъа охьа а дилла ахь. Цул тӀаьхьа хьайна тӀекхайкха цаьрга. Маса тӀедогӀур ду уьш хьуна, АллахӀ нуьцкъалниг а, хьикматийниг вуйла хаа». Имамул БагӀавис хӀокху тафсирангахь боху: قوله تعالى: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى бохуш дерг. قال الحسن وقتادة وعطاء الخراساني وابن جريج: كانت جيفة حمار بساحل البحر боху хӀокхара. Иза тӀаккха оцу хӀорда йистехьа елла йолу виран, дакъа эр ду-кх цунах, дакъа хилла. Цигахь дуьйцуш дерг ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, аьлларг дуй, ахь белларш муха денбо гайтахьа бохуш дерг. ТӀаккха меттахьа Хьасанул Басрис, Къатадас, Ӏатаъс, тӀаккха иштта Ибну Журайжигара деанарг ду. Цо цигахь юьйцуш хилларг хӀорда йистехь елла Ӏуьллуш хилла йолу виран, вир хилла боху цо, виран дакъа хилла и. جيفة حمار аьлча, виран дакъа бохург ду-кх иза цунна, труп аьлла мегар ду-кх оьрсийн маттахь аьлча. قال عطاء, ас боху, في بحيرة طبرية олуш йолу. ТӀабария олуш болу озеро буй, оцу йистехь дара иза боху. Иза тахана Палестин йолчу агӀорахьа бу и озеро. قالوا, тӀаккха иштта цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, فرأى, яъни хӀара аьллачара иза, оцу виран, елла йолу вир яра аьллачара боху. فرآها وقد توزعتها دواب البحر والبر. Цунна иза гинера, латтана тӀехь а, хӀордана тӀехь мел йолу акхароша, и цунна, и вира, توزعتها, еккъера цара иза. Юуш дуьйхьна дуй, цхьаъ хьайогӀий, латтана тӀехь йолу акхарош цунна тӀера дакъа ду и дӀахьуш, хӀорда чохь долу чӀераш цунна тӀера дакъа дууш. Иза муха дара а хьахадо хӀокхахь цо. فكان إذا مد البحر جاءت الحيتان ودواب البحر فأكلت منها. ТӀаккха и хӀорда, إذا مد البحر, хӀорда сехьа баьлча, шайн оцу беригаш тӀехула хьалабаьлча иза, хьалабаьлча боху ду-кх и хӀорда. Оцу чохь долу чӀераша иштта دواب البحر аьлча, хӀорда чуьра давабаш, акхарой боху санна маьӀна долу-кх цунна. Яъни хӀорда чуьра са долу хӀуманаш ю-кх уьш. Цара فأكلت منها, оцу вирана, оцу елла йолу виран тӀера юура цара иза, тӀера жижиг дуура цара. فما وقع منها يصير في البحر. ТӀаккха оцу тӀера охьайоьжнарг цара юучу хенахь оцу тӀера йисинарг юй, оцу виран тӀера. Иза يصير في البحر, оцу хӀорда чохь йисара. فإذا جزر البحر رجع جاءت السباع ورجع. ТӀаккха и хӀорда юхабаьлча, جزر, رجع цхьа маьӀна долуш ду кхузахь. Я, наам. Ша جزر бохуш долу дош ду, иза къаьстина хи охьадаларна лелош ду иза. جزر البحر аьлча, хӀоцунах رجع ماؤه аьлча. Муха хир дара, цуьнан хи вахьдаьллачу хенахь. ورجع юхадаьлча, и хӀорд юхабаьлча, جاءت السباع, латтана тӀехь йолу акхарой хьайогӀий, فأكلن منها, оцу тӀера юура цара. فما سقط منها يصير ترابا, тӀаккха оцу тӀера вахьаэггаг цара юучу хенахь, оцу акхароша, масалан, тӀера дакъа а даьккхина, дӀаяхара уьш, масалан, оцу тӀера юуш ерг, юучу йисана вахьайоьжург, цунах и вахьа а южий, хӀоцунах, гӀум хилар цунах. فإذا ذهبت السباع, тӀаккха и акхаро дӀаяхча, جاءت الطير فأكلت منها. Хьозарчий догӀий, оцу хьозарчаша юура оцу тӀера. فما سقط منها قطعتها الريح في الهواء. ТӀаккха цара и юучу хенахь, тӀема делла доьдуш, оцу хьозарчаша юуш ерг, церан багара вахьайоьжург, قطعتها الريح, махо хеда а еш, оцу хӀаваахь мохано хеда а яй вахьаюжура уьш. فلما رأى ذلك إبراهيم عليه السلام تعجب منها. ИбрахӀиман и шадерг гинчу хенахь цецвелира иза. ХӀинца хьуна лууш дерг хӀун ду, хӀинца елла хӀума ю, масалан, кхузахь, кхул хьалха вай хьахийна болу Ӏеламнаха, муфассирша ма-аллара, оцу елла вир ю, массо а акхароша, хӀорда чохь ерг, латтана тӀехь ерг, тигахула лелаш ерг, хьозарчаша массара а иза дӀасаекъна, оцу кепара екъа йолушехь, цецваьлла ИбрахӀимас, я АллахӀ, хӀоцунах, аьлла-кх цо, хӀара гайтахьа шайна ахь елла хӀума денна муха ю аьлла. وقال, цо элира: يا رب قد علمت لتجمعنها من بطون السباع. ХӀай сан Дела, суна хаьа, ахь баккъалла уьш вовшах ахь иза, لتجمعنها, ахь и вовшах тухур юй, яъни гӀаттор юй ахь иза вовшах а тоьхна. Ахь иза вовшах тухур юй хаьа суна, من بطون السباع وحواصل الطير. ТӀаккха акхаройший кийрара, وحواصل الطير, хьавасил иза, оцун, хьозарчаший, цун, хьавсал бохуш долу деши муфрад, хьавсал муфрад ду, хьавсал бохуш долу деши жамӀ ду иза, хьавасил. Зоб юй, масалан, хьозарчий, цунах олуш ду иза. وأجواف الدواب, яъни, хӀоцунах. Иштта кхин йолу акхароший кийрахь мел йолуш, وأجواف دواب البحر, хӀорда чохь йолу акхароший, я хӀорда чохь йолу са долу хӀуманна кийрахь мел йолу хӀума ахь и шадерг, и хьагуллина, и вовшах тухур юй хаьа суна, я АллахӀ. فأرني كيف تحييها, гайтахьа суна ахь иза муха денна йо. Оцу кепара и шадерг вовшах а тоьхна, ахь иза муха денна йо гайтахьа суна. لأعاين فأزداد يقينا. Суна иза сан бӀаьргашкахула хьагур долуш иза. فأزداد يقينا. ТӀаккха со, сайгахь йолу якъин юй, иза соьгахь кхин сов ер йолуш. Тешар, АллахӀах тешар, соьгахь кхин сов дер, то есть тешар, АллахӀах тешаргахь цунна цхьа а эшам хила бац цигахь, делахь кхин сов валархьама, якъинангахь аьллера аьлла хьахдо иза Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча хьуна хьайн бӀаьргаца хьагуш дерг, иза чӀогӀа хуьлуш ма дуй хьуна хезна а, хьуна девзаш долчу хӀумал а. فعاتبه الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнгара бехк боккхуш санна элира. Ӏатаба боху, бехк баккхар, иштта цхьа прямой бехк баккхар дац иза, делахь бехк боккхуш санна алар ду-кх иза. КӀеда алар ду-кх иза. قال: أولم تؤمن؟ Дала элира цуьнга: хьо ца теша, хьо теша вац хьо ша елла хӀума денна ю аьлча? قال: بلى, теша ша, хӀай сан Дела, элира цо. يا رب علمت وآمنت, хӀай сан Дела, суна хаа а хиира, ас ийман а диллира, ахь елла йолу хӀума шайга денна йийр юй. ولكن ليطمئن قلبي, делахь а сан дагана тем хилийтархьама. أي ليسكن قلبي إلى المعاينة والمشاهدة. Сан дагана тем хилийтархьама, суна хьагур долу хӀуманца муӀаяна, мушахӀада цхьа маьӀна долуш ду-кх. Суна хьагуш долу, суна и хьагарца сан дагана кхин чӀогӀа тем хилийтархьама. أراد أن يصير له علم اليقين عين اليقين. Цунна цигахь лууш дерг дара хьуна, шегахь хилийта علم اليقين, билггал долуш долу Ӏилма, عين اليقين, шайн бӀаьргаца хьагуш долу. لأن الخبر ليس كالمعاينة. ХӀунда аьлча дуьйцуш долу къамел, дуьйцуш долу хабар, иза хьуна хьайн бӀаьрга хьагуш дерг санна дац хьуна. وقيل, цхьаболчара аьлла: كان سبب هذا السؤال من إبراهيم أنه لما احتج على نمرود فقال: ربي الذي يحيي ويميت. Цхьаболчара хӀун боху? ИбрахӀимс, Ӏалайхиссалам, хӀара хаттар дарна бахьана хӀун дара? Цо Нумруд царна цу и къовсавелла, кхул хьалхара аяташ дарий вай деш долу? Эцу Нумруд царна и къовсавеллачу хенахь, цо цунна далил далийначу хенахь, сан Дала юхьйи ва юмит, денна а вала а волуьйту цо аьлча, шен лаьаш верг. Къала Нумрудс элира: «Ана ухьйи ва умит, аса а волуьйту, аса а денна ву», аьлла. Факъатала ахьадар раджулайни. ТӀаккха и хьавалийна хилла волу шина стагах цхьаъ вийнера цо, ва атлакъал ахар, важнаг маьрша витира цо. Важа дӀахийцира цо. Факъала ИбрахӀимс элира: «Инна Аллаха табарака ва таӀала якъсиду ила джасадин маййитин фаюхьйихи». Аллах Ӏазза ва Джалла, лекха сийлахь волчу Аллаха, якъсиду ила джасадин маййитин, делла долу дегӀ дуй, цуьнга а оьрзи, фаюхьйихи, и денна до цо, и дегӀ денна до цо. Факъала лаху Нумрудс элира тӀаккха: «Анта Ӏаянтаху?» аьлла. «Хьуна гиний иза?» аьлла. «Хьайн бӀаьргахула Дала велларг денвеш гиний хьуна?» аьлла. Фалам якъдир ан якъула наӀам, фантакъала ила хьуджжатин ухра. ХӀаъ ала ницкъ ца кхечира цунна цигахь, хӀунда аьлча ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен бӀаьрга гина дац иза, делахь а, шегахь долу Ӏилманца цунна хууш ду иза. Амма шена гина доцан дера, гина шена ца элира цо. Цундела цо хӀун дира? Вукху далилан тӀе вахара иза. Фантакъала ила хьуджжатин ухра. Кхечу далиллиг вирзира иза. Сумма саъала раббаху ан юрияху ихьяал мавта. Цул тӀаьхьа Аллахьиг дийхира цо шена, хӀоцунаха белларш денбеш гайтахь аьлла. Цул тӀаьхьа, къала: «Авалам туъмин?» Къала: «Бала, валакин лиятмаинна къалби», аьлча, «бикъуввати хьуджжати», бохург ду иза. «Лиятмаинна къалби», сан даган тем хилийтархьама, «бикъуввати хьуджжати», сан хьуджжат чӀогӀа хиларца. Сан хьуджжат чӀогӀа хир делча. «Фа иза къила анта Ӏаянтаху, фа акъулу: наӀам, къад Ӏаянтуху». Соьга цхьамма хаттахь, хьуна хьайн бӀаьрга гиний иза, Дала, велларг денвеш аьлча, ас эр долуша: «НаӀам, къад Ӏаянтуху, суна гина хьуна иза», аьлла. Ва къала СаӀид ибн Джубайрс боху: «Ламма иттахаза Аллаху ТаӀала ИбрахӀима халила, саъала малакул мавти раббаху ан яъзана лаху фа юбашшира ИбрахӀим». СаӀид ибн Джубайрс боху: Аллах Ӏазза ва Джалла ИбрахӀим шен доттагӀа ву аьллачу хенахьа, шен доттагӀа цунах винчу хенахьа, малакал мавтца Аллахьиг дийхира цо, шен Делиг дийхира цо, ан яъзана лаху, шена пурба ло аьлла, ИбрахӀиман кхаъ баккха. Ва бизалика, оцу Дала хьо шен доттагӀа вина хьуна аьлла. Фа азина лаху, фа ата ИбрахӀим. «Ва лам якун фид-дар». ТӀаккха Дала цунна пурба делира, юха малакул мавта ИбрахӀим волчу деара, делахь а шен чохь вацара иза. «Фа дахала дараху ва кана ИбрахӀиму, Ӏалайхиссалам, агӀяран наси иза хараджа агӀлакъа бабаху». ТӀаккха, иза чохь ца карийча, малакул мавта цунна хӀусам чу дахара, амма ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, нахах тӀех чӀогӀа гӀийрат йолуш вара хьуна, ша араволучу хенахь шайн неӀ дӀачӀогӀара цо. «Фаламма джаа, важада фи дарихи раджулан». ТӀаккха ша и юхавеанчу хенахь шен хӀусам чохь стаг каравира цунна. «Фасара Ӏалайхи лияхузаху». Иза цунна тӀехьаьдира и хьалацархьама. «Факъала лаху», цо цуьнга элира: «Ман азина лака ан тадхула дари?» Хьуна хьан пурба делла сан хӀусам чу ван? «Факъала», цо элира: «Азина ли раббу хазихи дар». Суна пурба делла-кх хӀокху хӀусаманна дас. «Факъала», ИбрахӀимс элира: «Садакъта, ва Ӏарафа аннаху малакун». ТӀаккха ИбрахӀимс элира: «Бакълуьйш ву хьо». Цунна иза малайк дуй хиънера. «Факъала: Ман анта?» Цо элира: «Хьо мила ву?» «Къала: Ана», я, цо элира: «Ман анта?» Хьо мила ву аьлла, яъни хӀума хьо малайк, муьлха малайк ду хьо аьлла. «Къала», цо элира: «Ана малакул мавти». Малакул мавт ду ша, «Джиъту убашширука би анна Аллаха таӀала къад иттахазака халила». Со хьуна кхаъ баккха деана ду, Дала, Аллаха Ӏазза ва Джалла, хьо шена доттагӀа вина аьлла. «Фахьамида Аллаха Ӏазза ва Джалла», Аллахана хастам бира цо. «Ва къала», цо элира: «Фама Ӏаламату залика», цуьнан билгало хӀун ю аьлла. «Къала», цо элира: «Ан юджиба Аллаху дуӀаака ва юхьйия Аллахул мавта бисуалика». Цуьнан билгало ю хьуна, Дала хьох шена доттагӀа вара, хьуна Аллах Ӏазза ва Джалла хьан доӀан жоп далар а, иштта ахь дехча а белларш денбар а. «Фахьинаизин къала ИбрахӀим», тӀаккха ИбрахӀимс, Ӏалайхиссалам, элира: رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. ХӀай сан Дела, гайтахьа суна ахьа белларш ден муха бу аьлла, тӀаккха элира бах ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам. أنك اتخذتني خليلا وتجيبني إذا دعوتك. Ткъа иштта хӀара, ИбрахӀимас хӀара ала аьлла, ахь со хьайна доттагӀа варна, вина, варна, суна гайтахьа ахь белларш муха ден бу. وتجيبني, иштта ахь суна жоп ло бохучу хӀуманна, إذا دعوتك, ас хьоьга доӀа дича. ТӀаккха вайна ма хаъара, вай умматала, вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха хилла болу элчарчий, церан заман чохь Дала белларш ден беш меттигаш хилла-кх, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, къиссатангахь ма дарра хӀокху аят, хӀара Суратул Бакъара хьалхара аяташкахь ма дарра. Цул тӀаьхьа боху имамул БагӀавис, цул тӀаьхьа боху: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا أحمد بن صالح، أخبرنا ابن وهب، أخبرنا يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Хьадис Абу ХӀурайригара ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: نحن أحق بالشك من إبراهيم إذ قال رب أرني كيف تحيي الموتى. Вай тӀех хьакъ ду шеко хиларна ИбрахӀимал, Ӏалайхиссалам, цо аьллачу хенахь: «ХӀай сан Дела, суна гайтахьа ахь белларш муха ден бо». قال أولم تؤمن؟ ТӀаккха АллахӀа цуьнга элира: «Хьо тешна вац хьо?» аьлла. قال بلى, тешна ву ша, элира цо, ولكن ليطمئن قلبي, делахь а сан деган тем хилийтархьама аьлла. ХӀокхунна лууш дерг хӀун ду хӀокху хьадисангахь? Ӏеламнаха хӀокху хьадисана шархь дечу хенахь тайп-тайпана маьӀнаш далийна цигахь. Делахь а нийсо дерг хӀун ду, чӀогӀа дерг хӀун ду, дукхах болчара аьлларг хӀун ду? Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, иза шеконехь ца хилла хилар гойтуш ду иза боху муххале а. ХӀунда аьлча хӀокхахь хӀоцунах, хӀинца тхо, вай тӀех чӀогӀа хьакъ долуш ду шек хилар алара, яъни ИбрахӀим шек ваьлла хиллехьара, вай а хьакъ долуш хир дара кхин а чӀогӀа шек довла бохург санна, цхьадолу хӀумангахь, масалан, хӀара, то есть ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цо: «Я АллахӀ, суна ахь белларш ден муха бо гайтахьа», аьллачу хенахь, и шек ваьлла вацара хьуна цигахь боху. И шек ваьлла хиллехьара, тӀаккха вай кхин а тӀех хьакъ хир дара. Тахана вай а шек довлуш ца хилча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Делан Элчано боху иза, вай а тахана шек довлуш ца хилча, АллахӀа белларш ден бийр буй. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, муххале а, иза муххале а вацара хьуна шек ваьлла боху. ХӀунда аьлча кхузахь хӀоцунах и шак бохуш долу дуй, «نحن أحق بالشك» аьлча, цхьаболчара хаттар санна дина аьлла хьахдо иза, «أحق» бохуш дерг. Амма хӀокхахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо алара иза المبالغة في نفي الشك дара боху иза. То есть Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шак цуьнгахь ца хиларна, и отрицать дар дуй, и нафью дар цигахь. Иза тӀех чӀогӀа чӀагӀдеш аьлла ду иза боху. ТӀаккха ИбрахӀимагара и дӀадоккхуш ду хьуна, Ӏалайхиссалам. Бохург ду вай кхул хьалха ма-аллара, вай а тахана шеконехь ца хилча АллахӀан ницкъангахьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла белларш ден бу аьлла, ИбрахӀима муххале шек вацара шуна бохург ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ورحم الله لوطا لقد كان يأوي إلى ركن شديد». Дала къинхетам бойла ЛутӀаха, كان يأوي, и вара хьуна тевжаш, إلى ركن شديد аьлча, чӀогӀа хилла болу, чӀогӀа хилла йолу агӀонга тевжаш вара и бохург ду-кх иза. Делахь а кхузахь лууш дерг АллахӀе тевжаш вара иза бохург ду иза. Яъни, ЛутӀа оццул халонехь волушехь, и цунна шадолу къам цунна дуьхьал даьлла, хӀо цунах, цунна гӀо дан нах боллушехь, хӀетте и ша мел дерг Ӏад а дитина, АллахӀе тевжина иза. Шен гӀо дан стаг хилчи, оцу шен гӀо дечаьрга а ца тевжаш, АллахӀе тевжина-кх иза. Дала къинхетам бойла ЛутӀах боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вара хьуна чӀогӀа хилла йолу агӀоне тевжаш, яъни АллахӀе тевжаш вара хьуна иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: ولو لبثت في السجن طول ما لبث يوسف لأجبت الداعي. Нагахь санна Юсуф санна со оцу набахти чохь вахвеллехьара, набахти чохь дуккха хан яьккхина-кх Юсуфс, Ӏалайхиссалам. Оццул хан ас яьккхина хиллехьара, لأجبت الداعي, и кхайкхам беш хиллачунна ас жоп лур ма дара аьлла. ТӀаккха кхузахь лууш дерг хӀун ду? Ша لأسرعت إلى الإجابة бохуш дерг, ша жоп даларна сихлур вара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀун ду аьлча, оцу аят, Юсуф аяташкахь, оцу ФирӀавно шен гӀоьнчиг, цхьаьна Юсуф волчу вайтина-кх цо, хьавола ала цуьнга аьлла. Набахти чуьра ара а ваьккхина, хьакхайкхина-кх цо иза. ائتوني به аьлла. Хьавалаве суна иза аьлла. فلما جاءه الرسول, боху Дала оцу аятангахь. И цо вахийтина волу, и посланник цига веанчу хенахь, то есть и кхайкхам беш хьавеанарг ву-кх иза, ФирӀавно ваийтина волу. Юсуфс хӀун элира: قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن аьлла. Юсуфс хӀун аьлла? Сихвелла ара ца ваьлла-кх иза. Ахь ойла е, масала, набахти чохь дуккха хан йоккхуш ву стаг. Цхьамма ван а веана, хьоьга хьо хьавало ваийтина со аьлла, и мила валахь а, аравала хьожур ма вуй иза, чохь дуккха хан яьккхина. Делахь Юсуфс хӀун аьлла цуьнга? Ша цӀена хилар бахьана долуш, и чуваллар дуьххьара дуьйна шен и бараат шегахь хилар бахьана долуша, оцу зудчо дина долу фитанца. Цо хӀун аьлла? Оцу хьайн паччахье гӀагӀой хатта аьлла-кх цо. Оцу зударша шайн пӀелгаш хӀунда хедийнера аьлла. Зударша шайн пӀелгаш хӀунда хедийнера хатта цаьрга аьлла, цунна сихвелла ара а ца волуш иза. И юхавахийтина-кх цо, и араваккха веана хилла волу стаг. Ша аравалли, юха оцу паччахьега шега а цӀанвайтархьама ша. Шен бараат а цуьнгара хьагучуяккхийтархьама. ТӀаккха Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и пайхамарша базбеш ду хӀара. Делан Элчано хӀара къамел, цо царна уьш базбеш, царна беш болу лерам бу иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юсуф оццул собаре хила боху ду иза цунна. Амма ша Юсуф санна дукха хан яьккхинехьара, иштта цхьамма ван а веана соьга аравала аьллехьара, со-м аравер вара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь и боху дац, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и хьикмате хир вацара боху. Амма цо лерам беш, дӀабахана болу пайхамаршна боху цо иза. Иштта кхул хьалхара иза, важа пайхамаршкахь Салихь, ИбрахӀим хьокъехь ма-хиллара иза. ХӀара хьадис Бухари чохь деана хьадис ду. Цул тӀаьхьа, وأخرج مسلم، وأخرج مسلم بن حجاج، وأخرج مسلم بن حجاج, дийцина хьадис ду, هذا الحديث عن حرملة بن يحيى гара عن وهب بهذا الإسناد مثله. ХӀара хьадис, тӀаккха Муслим ибн Хьаджадж дийцина, имам Муслимс. ХӀокху иснадца, مثله. وقال, цо элира: نحن أحق بالشك من إبراهيم إذ قال رب أرني كيف تحيي الموتى аьлла. Кхул хьалхара вай маьӀна ма даккхара. حكى محمد بن إسحاق بن خزيمة عن أبي إبراهيم إسماعيل بن يحيى المزني أنه قال على هذا الحديث: لم يشك النبي صلى الله عليه وسلم ولا إبراهيم في أن الله قادر على أن يحيي الموتى. ХӀинца вай лакхахь дийцинчунна подтверждение ю хӀара. ТӀаккха имамул Музанис хӀун боху? Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, я ИбрахӀима шеконехь вацара хьуна АллахӀа ницкъ кхочуш хилар тӀехь белларш денбаргахь. وإنما شكا في أنه هل يجيبهما إلى ما سألا. Делахь цершин шек хилларг хӀун дара боху? Дала шайшин жоп лур дуй техьа, шаьш шимма дехчунна аьлла. Шаьш шимма дехчунна Дала жоп лур дуй техьа аьлла, и яра церан шеко боху. Амма Дала белларш денбеш хилар тӀехь цершин шеко яцара хьуна боху. وقال أبو سليمان الخطابي боху: ليس في قوله نحن أحق بالشك من إبراهيم، тӀаккха اعتراف بالشك على نفسه. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, алара, тхо тӀех хьакъ долуш ма ду, шеко хиларна ИбрахӀимал а бохуш долу дош, цигахь лууш дерг дац хьуна, цо мукъарло дара, цо бакъдара, шегахь шеко хилар. Яъни шегахь шеко ю бохург дац иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ولا على إبراهيم, я ИбрахӀимагахь шеко яра бохург дац иза. لكن فيه نفي الشك عنهما. Делахь а, цуьнгахь дерг оцу шиннигара, ИбрахӀимагара, Ӏалайхиссалам, вай Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьршингара шеко нафю дар ду иза. يقول: إذا لم أشك, Делан Элчано боху, إذا لم أشك أنا في قدرة الله تعالى على إحياء الموتى, нагахь санна соьгахь шеко ца хилча, АллахӀан ницкъ хилар тӀехь белларш денбаргахь, فإبراهيم أولى من أن لا يشك. ИбрахӀим тӀех хьакъ ву хьуна, тӀех хьакъ ву хьуна, тӀех хьалха ву хьуна иза, цуьнгахь шеко ца хиларна. فقال ذلك على سبيل التواضع والهضم من النفس. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара аьллера хьуна, على سبيل التواضع, шегахь и тавадуӀ хилар бахьана долуш, скромность хилар бахьана долуш, والهضم من النفس, тӀаккха иштта, хӀоцунах иза тавадуӀ ю-кх иза, хӀадм, яъни ши, муха эр ду хьуна, ша хӀадм, ал-хӀадм бохуш дерг татӀйиб бохург ду иза. Хьан, муха эр ду цунах? Дог цӀена хиларна ала мегар ду иза. وكذلك قوله, иштта, وكذلك قوله, иштта цуьнан дош, Делан Элчан дош, Ӏалайхиссалату вассалам: لو لبثت في السجن طول ما لبث يوسف لأجبت الداعي бохуш дерг. Кхул хьалха элира-кх вай. وفيه الإعلام أن المسألة من إبراهيم عليه السلام لم تعرض من جهة الشك. ХӀокху къамелахь цхьаьна билгалдолу хьуна бах цо. Билгалдолуш дерг хӀун ду? ХӀара масъала ИбрахӀимас хӀара дина долу доӀа дуй АллахӀе дехар. Оцу юкъахь дацара, لم تعرض من جهة الشك. Шеко агӀорара дина дацара хьуна цо и хаттар. ولكن من قبل زيادة العلم بالعيان. Делахь а, шена Ӏилма совдалархьама шен бӀаьрга хьагучунца. فإن العيان يفيد من المعرفة والطمأنينة ما لا يفيده بالاستدلال. ХӀунда аьлча, хьуна хьайн бӀаьрга хьагуш долу хӀума, мича, فإن العيان, хьуна хьайн бӀаьрга хьагуш дерг, цо пайда мича тӀехь беш, من المعرفة, хьуна довзаргахь, хӀума довзаргахь пайда бо цо, иштта хьан дагана синтем хиларна пайда бо цо, ما لا يفيده الاستدلال. Далил дуй, далил дехар дуй, а далил дехарла, хьан далил хӀун ду ахь олучула хьуна хьайн бӀаьрга хьагуш дерг тӀех чӀогӀа пайденна хуьлуш ду оцу агӀор. وقيل, цхьаболчара аьлла: لما نزلت هذه الآية قال قوم, хӀара аят доьссинчу хенахь цхьаболчара элира: شك إبراهيم ولم يشك نبينا аьлла. ИбрахӀиме шек хиллера, делахь а вай пайхамаре шеко яцара аьлла. ТӀаккха فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: هذا القول تواضعا. Делан Элчано хӀинца вай лакхахь аьлла долу аят дарий, хьадис дарий Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна, ИбрахӀиме шеко хиллехьара, вай тӀех хьакъ дара шеко хиларна аларна. Цо и дош элира تواضعا منه, шегара и скромность дӀагойтуш. وتقديما لإبراهيم عليه السلام، على نفسه. ИбрахӀима шел а хьалха воккхуш. Сийлаллехьа шел и хьалха воккхуша, иштта аьллера Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мичахь севцира вай? А, наам. قوله, АллахӀан дош, أولم تؤمن бохуш дерг, معناه قد آمنت فلم تسأل. Цуьнан маьӀна хӀун ду, أولم تؤمن боху, хьо тешна вац бохуш дерг, цуьнан маьӀна хӀун ду боху имамул БагӀавис? Ахь ийман ма диллинера, хӀунда хоьттуш ду ахь иза боху санна. شهد له بالإيمان كقول جرير. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла тешалла дина, цуьнгахь ийман хиларна, Жарирас ма-аллара: ألستم, хӀара, байт хьаяллаш ву кхузахь вуй. ألستم خير من ركب المطايا وأندى العالمين بطون راحي аьлла. ТӀаккха шу дац тӀаккха, ألستم خير من ركب المطايا. МатӀая, иза, хӀоцунах матӀия бохуш долу деши, жамӀ ду иза. МатӀая, матӀия бохуш дерг иза тӀехууш вола, говр хуьлийла я эмкал хуьлийла тӀехууш вола хӀума ю-кх иза. дӀавоьдуш. ТӀаккха хӀокху цунаха: «ألستم خير من ركب المطايا», шу дац дикох дерш говранаш тӀе хьежанчарах, я эмкалш тӀе хьежанчарах. «وأندى العالمين بطون راحي». أندى боху, أكرم боху ду иза. ТӀех комаьрша, أندى العالمين, массерал Ӏаламан тӀехь мел болчерал тӀех комаьрша долуша, بطون راح аьлча, куьг, хьакховдийна долу куьг дуй, оцун хӀума яларгахь боху ду-кх иза. راح бохуш дерг кхузахь цунах лууш дерг куьг ду иза. راحة اليد аьлча, باطن اليد боху ду иза. Хьадиллина долу куьг дуй, и маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха мубалагӀатана лелош ду иза дукха хьолехь. ХӀара байташ оцу, мила вара иза, Джарир ибн ӀатӀийя бохуш, цо Малик, иза варий, Ӏабдул-Малик ибн Марванина иза хастош аьлла байташ ю, иза Ӏеламчу наха, уьш цунна йогӀуш ца хилар билгал до, хӀунда аьлча нехан хьакъ цара эшош хилла аьлла хьахадо, Аллаху аӀлам. ТӀаккха хӀинца хӀокху хьара хаттар дан, масалан, долу, хӀара байт хӀунда ялийна кхузахь имамул БагӀавис? ХӀинца «أولم تؤمن» бохуш долу Дала оцу аятангахьа, цунах лууш дерг, «قد آمنت فلم تسأل» боху ду, элира-кх цо. Ахьа ийман ма диллина, хӀунда хоьттуш ву хьо боху санна. ТӀаккха кху меттахьа «ألستم خير من ركب المطايا» бохуш дерг иза хоттуш вац боху, иза чӀагӀо еш ву кхуза байташкахь. Шу гӀолехь дерш ду шуна, оцу говранашна тӀехьежанчараха, оцунах Ӏаламашла тӀех чӀогӀа комаьрша долуша куьг кховдийначарна. يعني أنتم كذلك, шу иштта ду шуна боху ду иза, бах. «ولكن ليطمئن قلبي بزيادة اليقين». Делахь а, сан дог тешна хилийтархьама, я сан деган тем хилийтархьама, «بزيادة اليقين», билггал дерг совдаларца. «قال: فخذ أربعة من الطير». АллахӀ Ӏазза ва Джалла ИбрахӀимга аьлла-кх, диъ хьоза хьалаца ахь аьлла. قال مجاهد وعطاء وابن جريج бах: «أخذ طاووسا وديكا وحمامة وغرابا». ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, тӀавус хьалаьцнера, павлин олуш ю-кх иза, хаза хьоза. «وديكا», нӀаьна а хьалаьцнера цо, кхокхо а лаьцнера, иштта «وغرابا», хӀоцунах къигг а хьалаьцнера. وحكي عن ابن عباس رضي الله عنه ونسرا بدل الحمامة. Долу лакхахь, иза йиъна юкъахь, кхокхан меттана Ибн Ӏаббаса иза куьйр дара баха. Орёл дуй, орёл. وقال عطاء الخراساني боху: «أوحى إليه أن خذ بطة خضراء وغرابا أسود وحمامة بيضاء وديكا أحمر». ӀатӀа ибн ал-Хурасанис боху: АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнга омар динера, баьццара бад юй, иза а хьалаца, Ӏаьржа къиг хьалаца, кӀай кхокхо а хьалаца, цӀе нӀаьна а хьалаца аьлла. «فصرهن إليك». «فصرهن إليك» аьлча, قرأ أبو جعفر وحمزة «فصرهن إليك» بكسر الصاد деш боху, «فصرهن» аьлла деш цара. أي قطعهن ومزقهن аьлла. И маьӀна даьккхина цара. «فصرهن» аьлча, цара даьккхина маьӀна хӀун ду? Ахь «قطعهن», ятӀе ахь уьш, екъа ахь уьш боху ду-кх уьш, «ومزقهن», ятӀа я екъа уьш боху ду. يقال صار يصير صيرا إذا قطع. Ахь цхьа хӀума дӀахадо, хадар дуьйцучу хенахь, дакъадар дуьйцучу хенахь, صار يصير صيرا аьлла лелош ду. صار فعل ماضي، فعل مضارع، مصدر صيرا. وانصار الشيء انصيارا إذا انقطع. انصار الشيء انصيارا олу лелош ду, إذا انقطع, цхьа хӀума хадийна дӀадолий, декъаделла дӀадолий иза. ТӀаккха иштта чохь а лелош ду бах и дош. ХӀинца и къирааташкахь и хьаьрк, масалан, «صرهن» аьлла маьӀна, «صرهن» аьлла и къираат ерш буй, Абу ДжаӀфар, Хьамза, церан къираатца дешча и маьӀна долу цигахь. Амма кхечеран къираатца, масалан, ша вай Хьафс къираатангахь ма дарра, масалан, «صرهن» бохург, цуьнан маьӀница хьадалла ду цо. قال الفراء боху: «هو مقلوب من صريت أصري صيرا إذا قطعت». Иза هو مقلوب, иза дерзийна ду хьуна боху и дош, صرهن бохуш дерг дуй, цуьнан и хьаьркаш макълуб йина хьуна, ерзийна хьуна, سريت бохуш долу дош тӀера, أسري سيرا إذا قطعت, ас цхьа хӀума ахь хадийна дӀадаьккхича. قال الآخرون, бисинчара боху, فصرهن аьлла цара. بضم الصاد ومعناه, тӀаккха цуьнан маьӀна хуьлу, أملهن إليك ووجههن. أملهن боху, хьайна юххе, хьайна герга ялае боху ду-кх иза. أمال يميل тӀера. Хьайна герга ялае, ووجههن, хьайна тӀеерзае. يقال صرت الشيء أصوره إذا أملته. صرت الشيء نعم, иштта ала йиш ю. صرت الشيء أصوره аьлла хила деза моьттуш вара. صرت الشيء, делахь маьӀна, масала, хьажал, صرت الشيء أصوره إذا أملته. Аса صرت الشيء, цхьа хӀума сайн герга ялийра, أصوره, цуьнан сурт хӀоттош аьлла маьӀна дер ду иштта аьлча. نعم. Ас сайн цхьа хӀума герга ялийра, أصوره, цуьнан сурт хӀоттош, إذا أملته, ас и сайн герга ялийнехь боху ду, أملته. ХӀоцунах хьайн йисте юххе яккхар маьӀна долу цуьнан. Хьажал. ورجل أصور олу хьуна إذا كان مائل العنق. Иштта ворта разъяьлла стаг вуй, цунах رجل أصور олу боху. وقال عطاء, ас боху, معناه اجمعهن واضممهن إليك. Цуьнан маьӀна, хӀоцунах فصرهن إليك бохуш дерг, ахь уьш вовшах а тохий, хьайна герга хьаялае аьлла маьӀна ду боху. يقال صار يصور, хӀоккхахь гӀалат ду. صار يصور хила деза. صار يصور صورا, хӀунда аьлча фиӀл мади, мудариӀ, масдар хьадало дезаш долу дела. صار يصور صورا إذا اجتمع, цхьана вовшах кхеттехьа олуш лелош ду база. ومنه قيل لجماعة النحل صور. Цунах олуш ду хьуна боху, накхармози дуй, дуккха доцург, жамаӀатаха савр олуш ду хьуна. ومن فسره بالإمالة والضم قال فيه إضمار. ТӀаккха и имала маьӀна даьккхинарш бу йоккхахь, хьайн юххе герга яле бохуш дерг. والضم, хьайн юххе хьаяле аьлла маьӀна даьккхинчара, цара хӀун боху? Дашангахьа идмар ю боху цара. Къеладаьхьан, то есть къеладаьхьан маьӀна ду, явна хьааьлла доцуш долу. معناه فصرهن إليك бохуш дерг, цуьнан маьӀна хир ду, ثم فصرهن إليك, хьайн герга яле, ثم قطعهن, цул тӀаьхьа ахь уьш дӀасаекъа, яъни ятӀа яй, дакъошна екъа, فحذفه اكتفاء بقوله ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. ТӀаккха, хӀинца и маьӀна дуй, ثم قطعهن, ахь цул тӀаьхьа уьш екъа, дӀасаекъа, дакъош де церах бохуш дерг. Иза и дош хьа ца далоша, кхачам бина кху аятангахь боху. ТӀаьхьа догӀуш долу хӀара аят долу дела, Дала кхидӀа ма-аллара, цул тӀаьхьа ахь уьш церах хӀора лам тӀехь дакъош вахьа дехка ахь алар. Оцу меттехь, оцу аятца билггал долу вайн боху, и хьозарчий, и тайп-тайпана хьозарчий хьайн юххе хьагулдай, юха ахьа церах дакъоша, лаьмнаш баьхье вахьа дила аьлча, уьш цо декъа дезаш хилар оцу аято гойту. لأنه يدل عليه, хӀунда аьлча оцу аято тӀенисво оцу хӀуманна. قطعهن аьлла бохуш долчун маьӀна оцу аято тӀенисво. وقال أبو عبيدة боху, فصرهن معناه قطعهن أيضا. Абу Ӏубайдаса فصرهن бохуш долу дешин маьӀна иштта قطعهن аьлла маьӀна долу боху цо. والصور القطع, савр бохуш долу дош иза къатӀ бохург ду. قوله تعالى, Аллахьан дош, ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا бохуш дерг. قرأ عاصم برواية أبي بكر, Ӏасимса дешша хӀара аят, оцун, Аби Бакр риваятца, ШуӀба ву кхара, ШуӀба риваятца, جزءا бохуш дерг مثقلا مهموزا. جزؤا аьлла деш бац цо. مثقلا бохург, محركا аьлла бохург ду иза. Хьаьрк тоьхна долуш, хӀамза а йолуш. جزؤا аьлла деш цо, Ӏасимс. والآخرون, бисинчара, بتخفيف الهمزة, хӀамзан тахфиф ярца, جزءا аьлла ма-хиллара. وقرأ أبو جعفر مشدد الزاي بلا همز وأراد به بعض الجبال. Амма Абу ДжаӀфарс муха деш иза? Зай дуй, цунна ташдид тухарца, جزا аьлла деш цо, جزا. ХӀамза а йоцуш, جزا аьлла деш цо, делахь цунна, оцу къираатца цунна цигахь лууш дерг хӀун дара? بعض الجبال, оцу ламмах цхьа дакъа дуй, оцу тӀе вахьа билла ахь аьлла маьӀна, хьозарчий дакъош, оцу тӀе вахьа дилла ахь маьӀна доккхуш. قال بعض المفسرين, ша аьлла: أمر الله إبراهيم أن يذبح تلك الطيور وينتف ريشها. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ИбрахӀиман омар динера оцу хьозарчашна, олхазаршна аьлча, нийса хуьлу меттиг со. طيور, птицы бохуш дерг олхазарш ма дара вай. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ИбрахӀиман омар динера оцу олхазаршна. То есть птицаш юкъа йогӀуш ю-кх, масалан, нӀаьна домашний яла, я бад аьлла маьӀна даьккхина и бад. Царна урс хьакха аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна омар динера, وينتف ريشها. Церан и меш юй, уьш а выщипать е аьлла. نتف бохуш дерг, цхьа хӀума озина хӀуй, чу хьабаккхар ду-кх, озина хьабаккхар. ويقطعها, иштта уьш екъа аьлла. Дакъош дина. ويخلط ريشها ودماءها ولحومها بعضها ببعض. ТӀаккха и церан, ففعل. ТӀаккха церан и масаш, церан цӀий, церан жижиг хедийна долу. Уьш вовшах эе, эе аьлла омар дира цуьнга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха ИбрахӀим шега аьлларг дира. ثم أمره أن يجعل أجزاءها على الجبال. Цул тӀаьхьа Дала омар дира цунна, и дакъош лаьмнаш тӀе вахьа дехка аьлла, тайп-тайпана лаьмнаш тӀехьа дакъош де, вахьа дехка иза аьлла. واختلفوا في عدد الأجزاء والجبال، فقال ابن عباس رضي الله عنهما وقتادة: أمر أن يجعل كل طائر أربعة أجزاء ويجعلها على أربعة أجبل، على كل جبل ربعا من كل طائر. Ӏеламнаха ихтилаф хилла, маса дакъа дара уьш аьлла. И олхазарш дуй, цо вовшах тоьхна долу. Церах маса дакъа динера цо, маса лам тӀе вахьа диллинера уьш. Ибн Ӏаббас боху, тӀаккха, رضي الله عنهما, иштта Къатадас боху, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна омар динера, церах диъ дакъа де аьлла. Царна урс хьаькхна, уьш екъа а екъна, церан тӀера масаш, церан цӀий и шадерг эдина, цул тӀаьхьа церах диъ дакъа де аьлла омар динера цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Юха биъ лам тӀе вахьа дилла аьлла и дакъош. على كل جبل ربعا من كل طائر. ХӀора лам тӀехьа оцу хӀора хьозан тӀера диъолгӀа дакъа хир долчу кепара. وقيل, цхьаболчара аьлла: جبل على جانب الشرق. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, и лаьмнаш дуьйчунахь: جبل على جانب الشرق, лам бу малх балалехьа, малх балале агӀор болуш болу цхьа лам, وجبل على جانب الغرب, малх чубузарехьа агӀор болуш болу цхьа лам, وجبل على جانب الشمال, тӀаккха северный агӀор болуш болу лам, وجبل على جانب الجنوب, иштта южный агӀор болуш болу лам а. Оцу кепара дӀайса декъа уьш аьлла. وقال ابن جريج والسدي. Ибн Журайж Суддис боху: جزأها سبعة أجزاء ووضعها على سبعة أجبل وأمسك رؤوسهن ثم دعاهن. ТӀаккха ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, церах ворхӀ дакъа динера боху, юха и ворхӀ дакъа ворхӀ лам тӀе вахьа диллинера. Шен карахьа церан кортош дитинера цо боху. ثم دعاهن, цул тӀаьхьа цо уьш хьакхайкхира, تعالين بإذن الله تعالى аьлла, хьагулло, хьадуьйла АллахӀан пурбанца. فجعلت كل قطرة من دم طائر تطير إلى القطرة الأخرى. ТӀаккха оцу цӀих хилла долу хӀора тӀадам тӀема даьлла, кхиболу цӀийнан тӀадам буй ша вовшах кхета безаш болу. Оцунна тӀема баьлла, цунна тӀебахара хьуна боху и хӀора цӀийнан тӀадам. وكل ريشة تطير إلى الريشة الأخرى. ХӀора масса кхечу массана тӀе тӀемел тӀеяхара. وكل عظم يصير إلى العظم الأخرى. ХӀора даьӀахка ша тӀеяха езаш йолу кхечу даьӀахкана тӀеяхара. وكل بضعة تصير إلى الأخرى. И хӀора дакъа, жижига бидӀа боху, хӀокху къитӀа ю. ХӀора дакъа иза кхечу ша тӀекхача дезаш долу дакъана тӀедахара хьуна. وإبراهيم ينظر, ИбрахӀим хьоьжуш волуш, حتى لقيت كل جثة بعضها بعضا في الهواء بغير رأس. ТӀаккха и ша мел долу дегӀ дуй, джусса, делла долу дегӀ ду-кх и, труп ю-кх иза. Уьш вовшах кхетталца في الهواء, хӀоцун хӀаваангахьа, بغير رأس, корта а боцуш. ثم أقبلن إلى رؤوسهن سعيا. Цул тӀаьхьа оцу шайн кортошна тӀедирзина, тӀедахара хьуна боху и догӀмаш. ИбрахӀиман карахь ма дуй кортанаш, масалан, меттахьа, хӀоцунаха цхьаболчара ма-аллара. فكلما جاء الطائر، طائر مال برأسه. ХӀора и хьоза дуй, хӀора и олхазар хьадеанчу хенахьа, шен корте дерзара иза боху, шен кортана тӀедерзара иза. فإن كان رأسه دنا منه, нагахь санна цуьнан корта а цуьнан герга хиллехь, وإن لم يكن تأخر, нагахь санна иза цуьнан герга ца хиллехьа, жима хьелора и. Корта хьалхох болуш долу олхазар, цуьнан дегӀ а хьалхох тӀегӀора цунна, бохург ду иза. حتى التقى كل طائر برأسه. فذلك قوله تعالى: ثم ادعهن يأتينك سعيا. ТӀаккха иштта и хьал дара хьуна цигахь, и хӀора и олхазара шен кортана тӀекхаччалца, иза ду хьуна АллахӀан дош а, ахь цул тӀаьхьа хьакхайкха уьш а, يأتينك سعيا, сихделла, масса а сихделла уьш хьуна тӀедогӀур ду хьуна церан аьлла. قيل المراد بالسعي الإسراع والعدو. Цхьаболчара, оцу аятангахь лууш долу маьӀна дуй, саӀю бохуш дерг. Цуьнан маьӀна الإسراع, сихдалар ду аьлла маьӀна даьккхина. Сихдалар ду. Иштта, الإسراع والعدو. العدو бохуш дерг иза, вадар ду иза. الجري. وقيل المراد به المشي دون الطيران. Цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла, مشي, когаш боккхуш хьадар дуй, دون الطيران, тӀема даьлла дар доцуш. كما قال الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: فاسعوا إلى ذكر الله. Шу АллахӀ хьахаваре гӀо бохуш дерг. أي فامضوا, шу гӀо. والحكمة في المشي دون الطيران كونه أبعد من الشبهة. ТӀаккха цуьнан хьикмат хӀун ду боху? Когаш боккхуш и дӀадахар, цуьнан хьикмат хӀун ду? دون الطيران, тӀема даьлла дар доцуш. كونه أبعد من الشبهة. Шубхатан иза гена далар. И хьал дуй шубхат, нахана шубхат йожарха, иза гено хилар. لأنها لو طارت لتوهم متوهم. ГӀалат ду. لأنها لو طارت لتوهم متوهم хила деза. ХӀунда аьлча и олхазар тӀема даьлла деанехьара, моьттуш волчун моьттар дара, أنها غير تلك الطير, иза, и цо ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, хӀоцунах дакъош дина декъана долу олхазар доцуш, кхин олхазар ду моьттар дара цунна боху. وإن أرجلها غير سليمة. والله أعلم. ТӀаккха وإن أرجلها, тӀаккха церан и когаша, уьш могуш дац, я غير سليمة, дийна дац бохург ду-кх уьш. Цаллай доцуш. والله أعلم, АллахӀ дика хууш верг ву. وقيل, цхьаболчара боху, яъни ши, и хӀотта елла, шен хьалха волу тӀехъелла дӀайоьдучу хӀума дика вахаргур йолу дела стагана. وقيل, цхьаболчара боху, السعي بمعنى الطيران аьлла. السعي бохуш дерг оцу аятангахьа, الطيران аьлла маьӀна даьккхина. ТӀема даьлла хьадогӀур ду хьуна уьш хьуна бохург санна. واعلم أن الله عزيز حكيم. Хьуна хаалахь баккъал АллахӀ ницкъ берг вуй, хьаким, хьикмате верг вуй. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم». АллахӀан некъахь нафакъат делларш, сагӀа делла хилларш. Уьш буьртигах, кӀан буьртигах тера бу хьуна боху, أنبتت سبع سنابل. ВорхӀ кана хьалабаьлла болу оцу цхьана буьртигах. في كل سنبلة, оцу хӀора кана чохь 100 буьртиг хуьлу хьуна, АллахӀ ву хьуна сов доккхуш, لمن يشاء, шен лаьачун, والله واسع عليم. Баккъал АллахӀ шорто йолуш ву, ша дерг дика хууш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قوله تعالى, АллахӀан дош: «مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله» бохуш дерг. فيه إضمار, цигахь хьулдина маьӀна ду хьуна. تقديره, цунах лууш дерг хӀун ду? «مثل صدقات الذين ينفقون أموالهم», шайн даьхнийнах сагӀа луш хилла болчеран, церан сагӀанашан масал хӀун ду боху? Церан сагӀанашан масал хӀун ду? Церан сагӀанашан масал, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «كمثل زارع حبة». Буьртиг дӀабуьсуш верг вуй, церах тера масал ду хьуна цунна. «وأراد بسبيل الله الجهاد». ХӀокху аятангахь АллахӀан некъахь бохуш дерг, кхунах лууш дерг аль-джихад ду боху имамул БагӀавис. «وقيل جميع أبواب الخير», цхьаболчара ша мел йолу, ша мел долу дика хӀума ду. Ша мел долу дика хӀума чулоцуш дерг ду иза боху. «أبواب الخير» аьлча, ша мел долу дика хӀуманаш боху гӀуллакх иза. «أنبتت» аьлла, хьалабаьлла болу буьртигах тера бу хьуна иза. «أنبتت» бохург «أخرجت», арабаьлла болу буьртиг бу иза, «أخرجت», цо арабаьккхина, «سبع سنابل», ворхӀ кана, جمع سنبلة. «في كل سنبلة 100 حبة». وإن قيل: «فما رأينا سنبلة فيها 100 حبة، فكيف ضرب المثل به؟» Нагахь санна цхьамма хаттахь, тхуна-м ца гина хӀоцунах кана шена тӀехь 100 буьртиг болуш. ТӀаккха хӀара тайпа масал муха далор ду кхузахь аьлча, قيل, цунна жоп лур ду: «ذلك متصور», иза хила йиш йолуш хӀума ду хьуна. «متصور غير مستحيل», ца хила йиш йолуш долу хӀуманах дац иза. «وما لا يكون مستحيلا جاز ضرب المثل به». Мустахьил доцуш долу хӀума дуй, оцунца масал дало мегаш ду. «وإن لم يوجد», иза дацахь а. Иза дацахь а, масалан, цхьана канан тӀехь хьуна цкъа 100 буьртиг гина балахь а, гина бацахь а, амма иза хила йиш йолуш хӀума ду иза, сурт хӀотталуш хӀума ду иза. Ахь представить далуш хӀума ду-кх хьуна иза. То есть невозможный хӀума дац-кх иза. Ткъа цундела цунца масал дало мегаш ду. ТӀаккха معناه, цуьнан маьӀна хуьлу: «في كل سنبلة 100 حبة». ХӀора оцу канан тӀехь 100 буьртиг хуьлу хьуна. «فما حدث من البذر». ХӀокху меттехь программи тӀехь жайни тӀера хӀара цхьа предложение пропустить йина кхара. Масалан, жайни тӀехь Ӏажлани: «في كل سنبلة 100 حبة» бохуш дерг. معناه: «في كل سنبلة 100 حبة» бохуш дерг. Жайни тӀехь муха дӀадоьдуш ду иза? «أن جعل الله فيها», АллахӀа оцу канан тӀехь бийр болуш боху аьлла маьӀна даьккхина. وقيل, цхьаболчара аьлла: «هو موجود في الدخن». И 100 буьртиг буй, духан олуш цхьа и ю, цхьа можи, цхьа горги, кеги буьртигаш бу-кх. Оцунаха оьрсийн маттахь просо далахь, просо далахь, иштта маьӀна долу цунна. Юуш хӀума ю-кх иза, цхьа вид злаков ю-кх иза. Вот оцун канан тӀехь уьш 100 хуьлу боху, и тайпа буьртиг, 100 буьртиг хуьлу боху. Жайни тӀехь хӀара предложение йолуш ю, амма программи тӀехь пропустить йина цара иза. وقيل, цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла: «أنها إن بذرت أنبتت 100 حبة». Цхьаболчара аьлла, нагахь санна ахь и буьртиг дӀабийча, цо 100 буьртиг ло аьлла. ХӀан-хӀа. И сумбула юй, кана буй, ахь и кана дӀабийча, цо оцу кано хьуна 100 буьртиг ло аьлла маьӀна даьккхина боху цхьаболчара. Цул тӀаьхьа догӀуш ду хӀинца, масалан, и пропустить йинчул тӀаьхьа, хӀокху жайна тӀаьхьа догӀуш дерг. فما حدث من البذر الذي كان فيها كان مضاعفا إليها. ТӀаккха оцу и базар, и дӀайийна йолу хӀума юй, дӀабийна болу буьртиг буй, оцунна тӀе хьаяьлла йолу хӀума, كان فيها, оцу тӀехь хилла болу буьртигаш, كان مضاعفا إليها, уьш совдалар хьуна боху, совдолуш дара хьуна. Ахь хӀораза и буьртиг, ахь цхьа буьртиг дӀабий, цул тӀаьхьа цунах хьуна цхьа кана хьалдели. Юха ахь и кана дӀабийча, кхин дуккха а дуьхьа кананаш хьалдовла. Иштта дуьхьа совдалар ду цигахь лууш дерг. وكذلك تأوله الضحاك. Иштта Даххьакас маьӀна даьккхина, цунна тафсир дина. فقال, цо баха: كل سنبلة أنبتت 100 حبة. ХӀора кана 100 буьртиг хьалабаьлла болу оцу канан чохь. والله يضاعف لمن يشاء. АллахӀ ву хьуна тӀаккха сов доккхуш шена лаьачунна. Царна ял сов йоккхуш ву АллахӀ шена лаьачунна. قيل معناه, цуьнан маьӀна ду аьлла цхьаболчара: يضاعف هذه المضاعفة لمن يشاء. ХӀара совдалар ду хӀокху аятангахь лууш долу. Кхин сов доккхуш ву боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна лаьачунна. وقيل, цхьаболчара аьлла: معناه يضاعف على هذا ويزيد لمن يشاء ما بين 70 إلى 700 إلى ما شاء الله من الأضعاف. Цхьаболчара хӀун аьлла? Цуьнан маьӀна хӀун ду боху? АллахӀ Ӏазза ва Джалла сов доккху царна, царна ял сов йоккху АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара делла долу сагӀанах. على هذا, хӀара цо деллачул а, я хӀокху аятангахь хьахийначул а, ويزيد لمن يشاء. Иштта АллахӀа шен лаьачунна кхин сов доккху. ما بين 70, тӀаккха 70-на, 700-на юккъахь долчунах. Цхьаболчарна, масалан, и бохург ду, цхьаболчунна 700 сов доккху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цхьаболчарна 70 сов доккху, кхечарна 700 сов доккху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إلى ما شاء الله من الأضعاف, шена лаьачул АллахӀ Ӏазза ва Джалла сов даккхаргахь. مما لا يعلمه إلا الله. АллахӀан бен ма хууш доцуш долу хӀуманах. والله واسع. АллахӀ ву хьуна шорто йолуш, яъни غني. يعطي عن سعة. Шен шорталлера АллахӀ ло хьуна. عليم, хууш ву иза, بنية من ينفق ماله. АллахӀан хууш ду сагӀа луш волчунна ният. Цунна хӀун ният долуш ду, иза луш ду. Чекхйоккхуш. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла кху аятангахьа, الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله, АллахӀан некъахьа шайн даьхний сагӀина луш берш, сагӀа деш берша, цул тӀаьхьа шаьш и сагӀа деллачул тӀаьхьа, цунна тӀаьххье шаьш и сагӀа деллачарна Ӏиттарш еш хилла боцурш, царна зе деш хилла боцурша, царна ял ю хьуна Дала кечйина, шен гергахь, АллахӀан гергахь, церан Далла гергахь царна ял ю хьуна, царна кхерам хир бац хьуна, ولا هم يحزنون, я уьш гӀайгӀане хир бац хьуна. ДӀадоьшу вай тафсир. قوله تعالى, АллахӀан дош, имамул БагӀавис боху, الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله бохуш дерг. قال الكلبي боху, نزلت هذه الآية في عثمان بن عفان وعبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنهما. Калбис хӀара аят АллахӀан некъахь сагӀа луш хилла берш, шен даьхненах сагӀа луш хилла берш, буьйцуш берша, хӀара аят Ӏусман ибн Ӏаффан хьокъехь, иштта Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф хьокъехь доьссина ду баха. جاء عبد الرحمن ب4000 درهم صدقة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كانت عندي 8000 فأمسكت منها لنفسي وعيالي 4000 درهم. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза Делан элча волчу веанера, цо элира: «ХӀай Делан элча, тӀаккха, 4000 дирхӀам дохьуш Делан элчанна веана хилла иза. Цо аьлла: „ХӀай Делан элча, сан 8000 дирхӀам дара, тӀаккха, فأمسكت منها لنفسي وعيالي 4000 درهم. Сайна, сайн доьзална оцу юкъара 4000 дирхӀам Ӏаддитира ас, сайгахь дитира ас, дисина долу 4000 أقرضتها ربي, АллахӀана дӀаделлира ша боху. أقرضتها ربي бохуш дерг, أقرض бохург, хӀун олу цунах, декхар далар маьӀна ду-кх цунна. ТӀаккха, масалан, цо ша, ас сайн хӀокхунах лууш дерг хӀун ду? Ахьа сагӀина дӀаелла хӀума АллахӀ дуьхьа. Ахьа АллахӀана в долг елла санна хуьлу, хӀунда аьлча Дала хьуна цунна меттана кхин дукха гӀолехь дерг юхадерзош долу дела. Делахь ша АллахӀ дуьхьа, сайн Делан дуьхьа ас дӀаелира иза баха. Суна Дала цунах кхин гӀолехь дерг лур долун дела. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: بارك الله فيما أمسكت لك وفيما أعطيت. АллахӀа беркат дойла-кх хьуна, ахь хьайгахь дитина долчунгахь, ахь дӀаделла долчунгахь а. Бохург ду, меттахь лакха Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа алар дуй, أقرضتها ربي алар. Ас сайн Дална юхалург делла и бохург санна. ТӀаккха ахь юхалург делча Дала, ахь юхалург делла долчу хӀуманах хьуна цуьнгахь беркат дойла хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وأما عثمان فجهز جيش المسلمين في غزوة تبوك ب1000 بعير. Амма Ӏусман, радияллаху Ӏанху, цо бусулбанех эскар кечйинера Табук гӀазотанга. ب1000 بعير. 1000 эмкал еллера цо. 1000 эмкал кечйинера цо, بأقطابها وأحلاسها. أقطاب иза, эмкалан тӀеюьллуш йолу муькъаш, тӀехаархьама. Нуьйр тайпа хӀума елахь. ТӀаккха أقطاب цунна жамӀ قطب бохуш долу деши жамӀ ду иза. قطب муфрад ду цунна. Иза, хӀокху цунах къаьстина эмкал юй, цунна тӀеюьллуш йолу хӀума ю иза. Стаг цунна и, хӀокху цунах, и горб юй, эмкал и горб. Оцунна тӀейиллина кечйош, стаг чу ваххаархьама, я тӀе вахха атта хилийтархьама, кечъеш, тӀехаа кечъеш йолу хӀума ю иза. ТӀаккха, وأحلاسها, أحلاس иза, حلس бохуш долу деши жамӀ ду иза. حلس иза хӀун ю? Иза и кечйина йолу, я и, масалан, и тӀехууш волу и хӀума юй, цунах хӀун олу? Эмкалан тӀеюьллуш йолу нуьйр ду-кх иза, масалан, стаг тӀехууш волу. Цунна бух тосуш болу куз бу-кх. Жима куз санна хӀума тӀе тосу, эмкалан зе ца хилийтархьама. Хьатта и хӀумаш цхьаьна кечйина хилла Ӏусманца, оцу эмкалш тӀехь. فنزلت فيهما هذه الآية. ТӀаккха церан хьокъехь хӀара аят доьссира боху. Цул тӀаьхьа, وقال عبد الرحمن بن سمرة боху, فنزلت هذه الآية. وقال عبد الرحمن بن سمرة боху: جاء عثمان رضي الله عنه ب1000 دينار في جيش العسرة. جيش العسرة арайолчу хенахь, хӀоцунах Ӏусман, радияллаху Ӏанху, 1000 динар дохьуш веанера боху, فصبها في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цо и 1000 дирхӀам Делан Элчанна хьалха вахьа Ӏанийна-кх цо и шадерш. فرأيت النبي, тӀаккха, Ӏабдуррахьман ибн Самурас боху, суна Делан Элча гира, يدخل فيها يده ويقلبها ويقول: ما ضر ابن عفان ما عمل بعد اليوم. Суна Делан Элча гира боху, цу пайхамар гира суна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьг оцу дирхӀамаш дуй, дуккха оцу юкъа догӀуьйтуш и куьг, ويقلبها, юха уьш дерзош, куьг юкъа догӀуьйтуш, хьа а оьций, юха вахьа дуттуш хилча муха хир дара? ТӀаккха иза олуш вара боху: Ибн Ӏаффанина зе хир ма дац, ما عمل بعد اليوم, цо тахана цо дина долу хӀума динчул тӀаьхьа. Оццул цо и сагӀа деллачул тӀаьхьа, цунна тахана дуьйна цунна цхьа а зе хир ма дац боху, сан эхартахь. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла аят доссийра: الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، في طاعة الله، في سبيل الله аьлла хӀокхахь имам БагӀавис АллахӀана муьтӀахь хиларгахь аьлла маьӀна даьккхина. ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا. Цул тӀаьхьа и нахана, хӀоцунаха и цаьргара бехк баккхар дуй, оцунна тӀаьхьа и бехкаш ца бохуш хила болу аьлла. وهو, иза кхунах лууш дерг хӀун ду, манна боху, яъни оьрсийн маттахь аьлча цхьа упрекать вар ду-кх и. Ас хьуна сагӀа ма деллера бохуша, цхьана ахь хӀиттарш йича муха хир дара оцу кепара. وهو أن يمن عليه بعطائه فيقول: أعطيتك كذا، ويعد نعمه عليه فيكدرها. Иза ما أنفقوا منا، яъни لا يتبعون ما أنفقوا منا бохуш дерг, وهو иза أن يمن عليه, цо цунна Ӏиттарш ярах ду хьуна иза бах, بعطائه, ша елла йолу хӀуманца, ша елла йолу хӀума и дийцарца, упрекать вокху цо, ас хьуна хӀара ма еллара, ас хьуна важа ма еллара бохуш. فيقول, цо олу: أعطيتك كذا، ويعد نعمه عليه, ша цунна мел дина долу дика дуй, иза дагардан хӀутту-кх иза цунна. فيكدرها، فيكدرها, тӀаккха каддара, хӀара, فيكدرها, ниӀмаш тӀе дахьийтча, цо юха и ша долу ниӀматаш эдо боху санна маьӀна долу цунна. Эдеш, юха дуьйцуш дийцар аьлла маьӀна долу. Амма нагахь санна, فيكدر له аьлча, масалан, и цо и Ӏиттарш еш волу стаг вуй, иштта даьккхинехь гӀолехь хир дара аьлла хета цунна хӀокхахь. ГӀалат ду те, والله أعلم. فيكدر له аьлча, فيكدر له аьлча, юха цо иза цунна цхьа, муха эр ду хьуна, цхьа неловкий положение хӀоттор дуй, смущать вар. Юха цо и шадерг дуьйцуча, юха цо и смущать вийр волуш. Делахь, فيكدرها аьлча, хӀокху тӀехь хьама дар жайни тӀехь فيكدرها аьлла деана иза. ТӀаккха гӀалат ца хила мега-кх иза. فيكدرها аьлла, иза ниӀмашна тӀедахьийтча, тӀаккха цо и ша долу, ша дина долу ниӀматаш эдар ду-кх иза. يخلطها بعضها بعض. Вовшах уьш эдеш, юха-юха дийцар цо. Цул тӀаьхьа, ولا أذى аьлча, أي يعيره، أن يعيره فيقول: إلى كم تسأل وكم تؤذيني. أذى бохуш дерг, иза маьӀна, я цунна зе ца деш боху, иза ду. Цо أن يعيره, хӀо, цунаха, вай кхул хьалха ма-аллара, Ӏиттарш йо-кх цо цунна, юха бехкаш боху цо цуьнгара. Бехкаш бохуш, Ӏиттарш йо, юха-юха дуьйцуша, яъни цунна эхь хетийча къамел дар ду-кх иза. Цо олу цуьнга, мел кхул тӀаьхьа а соьга кхин мел деха воллу хьо. وكم تؤذيني, суна кхин мел дукха зе дан воллу хьо бохуш. وقيل, цхьаболчара аьлла, من الأذى, أذى боху дош дуй, зе дар, цунна маьӀна ду баха. ولا أذى бохуш дерг. هو أن يذكر، من الأذى, иза хӀун ду? هو أن يذكر إنفاقه عليه عند من لا يحب وقوفه عليه. Иза хӀун ду боху? Цо ша цунна и делла долу сагӀа хьахадар ду иза. عند من لا يحب وقوفه عليه. Кхин нах буй, масалан, цхьана кхечу нахана хьалхахьа суна лаар дацара-кх хьоьга хьахадайта ахь суна делла долу сагӀа. Оцу нахана хьалха ахь, масалан, суна делла долу сагӀа хьо хьехо волавалара, и ду боху кхузахь лууш долу и зе. وقال سفيان боху, منا ولا أذى бохуш, ولا أذى бохуш дерг, أن يقول: قد أعطيتك وأعطيت فما شكرت. Ас хьуна, цо, масалан, алар ду иза, قد أعطيتك وأعطيت, ас хьуна делира, ас хьуна юха, масалан, وأعطيت, иштта, иштта делира аса, فما شكرت, ахь суна я шукар ца дира, баркалла ца элира ахь суна. قال عبد الرحمن بن زيد بن أسلم баха: كان أبي يقول. Ӏабдуррахьман ибн Зайд ибн Асламс боху, сан дас олар бах цо: «إذا أعطيت رجلا شيئا فرأيت أن سلامك يثقل عليه فكف سلامك عنه». ТӀаккха шен дас хӀун бахара, хӀун олар шега бах? Ахь цхьана стагана цхьаъ елча, юха хьайна иза гича ахь цуьнга салам далар дуй? Ахь и салам даларо, يثقل عليه, цунна хала деш далахьа, فكف سلامك عنه, цуьнга салам далар юха кхеталахьана аьлла. И бохург ду хаьий шуна? Масалан, цхьамма, хьуна сагӀина хӀума елли-кх. Юха хьуна цо и сагӀина хӀума елла хьуна, юха ахь юха цуьнга салам делча, хӀокхо ша суна сагӀа делла-кх бохуш, саламаш луш ву хӀара, я цхьа неловкий положение хӀуттуш ву-кх оцу стагана хьалха. Иштта и хьал оцу стаге хӀуттуш дуй хьуна хаахь, цуьнга салам даларх юха кхеталахьана, элира шега боху шен дас, олура боху шен дас. То есть нахана ахь делла долу сагӀа дуй, цунна и ял яйа ца яйархьама, хьуна цунах пайда, хӀоцунах дӀа ца балархьама, оцу стагана ахь цхьа хало ца ярхьама, миска стагана къаьстина, хӀунда аьлча цхьаболу, шегахь цхьа тавадуӀ йолуш болу, скромность йолуш болу миска наха, уьш чӀогӀа хала хуьлу-кх царна, масалан, цхьамма шена сагӀина хӀума елча, оцу стагана хьашто ю цунна иза. Делахь и хьашто йолушехь, цунна иза халчу долу иза. ХӀунда аьлча цунна нахана, нах, масалан, Дала хьо санна кхоьллина волу стага, хьуна иштта хьуна хьаштон хӀума луш хила ца лаьара цунна. Оцу кепара цунна и хало хир йолуш елахь, шен дас цуьнга салам цхьаьна ма лолахь, олура шега боху. فحظر الله على عباده المن بالصنيعة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен лайшна, хӀоцунах, царна, хӀоцунах, предупредить бина хьуна аьлла мегар ду иштта царна. Ну, АллахӀа ларлолашна аьлла шен лайшка المن بالصنيعة, ша дина долу хӀуманна цхьаьнгара бехкаш бахарх. واختص به صفة لنفسه, делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла и бехк баккхар ша делла долу хӀуманна. И сифат шена къаьстина дина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. لأنه من العباد تعيير, хӀунда аьлча лайш вовшех и оцу кепара и олуш хилахь, иза таӀйир хир ю. Ахь цхьаьнгара цхьаъ юьхьӀаьржа хӀоттор санна хӀума хир ду иза. وتكدير, иштта такдир хир ю иза. Иза вай кхул хьалха хир-кх вай, цхьа дикачу хьоле ца хӀоттор, неловкое положение хӀоттор. ومن الله إفضال وتذكير. Амма АллахӀа иза дича, АллахӀа إفضال, АллахӀа цунна иза фадл яр ду иза цунна. АллахӀа цунна фадл яр ду, وتذكير, цунна дагадаийтар ду. Шуна хьан Дала хьуна делла долу ниӀматаш дицделла хьуна, хьо хӀунда вац АллахӀана шукри бохуша? Иза АллахӀи сифат ду иза. لهم أجرهم, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, أي ثوابهم, царна церан ял ю хьуна. أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قوله قول معروف аьлча, кху аятангахьа, أي كلام حسن ورد على السائل جميل. Иза хаза хилла долу къамел ду хьуна, хьоьга доьхуш волчунна ахь дикачу агӀор цунна радд яр, жоп далара, ورد على السائل جميل, رد جميل على السائل аьлча муха хир дара? Дикачу агӀор ахь цунна жоп далар. Хаза жоп ахь цунна далар. وقيل عدة حسنة боху. Иза цхьаболчара ахьа дика хӀоттийна йолу хан ю иза боху. وقال الكلبي боху: دعاء صالح يدعو لأخيه بظهر الغيب قول معروف бохуш дерг дуй, дика дош бохуш дерг. Иза ахь дина долу дика доӀа ду хьуна, ахь хьайн вешина дина долу дика доӀа ду иза, بظهر الغيب, иза хьуна юххехь воцучу хенахь. Хьо хьайн чохь ву, хьан доттагӀа, хьан бусулба ваша шен чохь ву, ахьа цуьнга ца хоуьйту, цунна доӀа доккху ахь дикачу агӀор. Иза ду хьуна боху кху аятангахь лууш дерг. وقال الضحاك боху: نزلت في إصلاح ذات البين. ХӀара аят доьссина хьуна في إصلاح ذات البين, бусулба нахана юккъахьа, юкъаметтиг юй, иза тояргахь доьссина хьуна иза боху. قول معروف алалашний шайн юкъахь аьлча, шайн юкъаметтиг тоелашний аьлла маьӀна долу. ومغفرة аьлча, أي تستر عليه خلته ولا تهتك عليه ستره. Ахьа цунна къелаха долу хӀуманаш дуй, уьш хьулдо, ولا تهتك عليه ستره. Цо къеладаьккхинарг иза гуча ца доккху ахь. تستر عليه خلته. Цо ша висинчу хенахь, ша волчу хенахь дина долу хӀума къела хьо ахь, ولا تهتك عليه ستره. Цо къеладаьккхина дерг иза гуча ца доккху ахь. وقال الكلبي والضحاك боху: بتجاوز عن ظالمه قول معروف ومغفرة аьлча гечдара иза, بتجاوز عن ظالمه, цунна зулам динарг вуй, иза цунна и зулма ца деш, иза Ӏадвитар, ду цигахь лууш дерг боху. وقيل, цхьаболчара аьлла: يتجاوز عن الفقير إذا استطال عليه عند رده. ТӀаккха къен стагана цуьнгара бехк ца боккхуш, тажавуз йо цо. Муха хуьлу иза тажавуз бохуш долу дош? Гечдар санна маьӀна ду-кх иза, я Ӏаддуьйтар ду-кх иза тажавузун аьлча, дуй? Ахьа цо и мел дукха хьоьгара дехчий, ахьа цунна иза Ӏаддуьту-кх, ну, вон дерг ца олуш. Так. Тажавузун аьлча. Обходить, миновать. Яъни стагана цунна зе ца деш, Ӏаддуьту-кх иза, и маьӀна ду-кх лууш дерг. ТӀаккха. Мичахь дара? Айва. خير من صدقة аьлча, хьажал, قول معروف ومغفرة خير من صدقة. СагӀал дика ду хьуна аьлча, يدفعها إليه, цо цунна луш долу сагӀал дика дерг ду хьуна, цо цуьнга дика долу дош алар, цо цунна гечдар. Гечдар, хьуна зулам, масала, хьуна зулам дина волчунна ахь цунна иза гечдар. ТӀаккха иштта хьоьга сагӀа доьхуш волчунна ахь цо деххарг цунна далар. Цунна яппарш ца еш, Ӏаддуьйтар ахь иза. يتبعها أذى аьлча, أي من وتعيير للسائل أو قول يؤذيه. Ахь, масалан, просто сагӀа даларан дац иза кхузахь лууш дерг. Ахь луш долу сагӀа дуй, оцу сагӀана тӀехь ахь, оцу ахь сагӀа деллачунна ахьа Ӏиттарш йийр ялахь, ахь цунна ахь делларг юха дуьйцур далахьа, цул гӀолехь ду хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла ахь цунна дика дош алар, я цунна гечдар. Я цунна гечдар. И сагӀа, хьо нагахь санна юха цунна Ӏиттарш йийр йолуш валахьа, и Ӏиттарш ца еш, дика долу дош ала дӀавахийтахь иза. Цо дех долу сагӀа а ца луш цунна, масалан. والله غني، أي مستغن عن صدقة العباد. АллахӀ кхачаме ву хьуна лайша луш долу сагӀанах. Яъни АллахӀан хьашто яц хьуна ахь луш долу сагӀангахь. حليم لا يعجل بالعقوبة. АллахӀ сихо еш вац, сихлуш вац бекхам баргахь على من يمن ويؤذي بالصدقة. Ша сагӀа деллачул тӀаьхьа нахана яппарш еш верг вуй, царна ша делларг хьехош, царна уьш хӀоцунаха упрекать беш верг. Царна Ӏазап даргахь АллахӀ ша сихлуш вац цунна боху. Яъни тоба дан хан луш ю хьуна ша царна балех сийлахь волчу АллахӀ Дала. قوله تعالى, АллахӀан дош: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم бохуш дерг, أي أجور صدقاتكم. Шаьш делла долу сагӀан ял юй иза, эрна ма яйлашний боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀаллакьхи дӀа ма яккхалаш иза. بالمن على السائل, хьоьга и сагӀа дехна волчунна, ахь и деллачул тӀаьхьа вай кхул хьалха ма-аллара, цунна и Ӏиттарш ярца. وقال ابن عباس боху, رضي الله عنهما: بالمن على الله تعالى. ТӀаккха بالمن على الله تعالى, ахьа ас АллахӀ дуьхьа хьуна хӀара ма деллера, важа ма деллера бохуша, ахь цуьнга и къамелаш дарах. Ахь и къамелаш дарца хьай ахь делла долу сагӀанах йолуш йолу ял эрна ма яйлахь, йоха ма елахьний боху хьоьга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. والأذى бохуш дерг لصاحبها، أذى لصاحبها. Ахь и сагӀа делла волчун зе дарца хьай оцу сагӀан ял йоха ма елахь. ثم ضرب لذلك مثلا فقال, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцун масал далош баха: كالذي ينفق ماله. Шен даьхни дуй, и сагӀина луш верг санна, أي كإبطال الذي ينفق ماله, ша сагӀа луш волчо и шен сагӀан ял йоха ма яра. رئاء الناس، كالذي ينفق ماله رئاء الناس, нахана дӀагархьама, яъни показухана шен сагӀа луш волчо санна, хьай сагӀана йолу ял йоха ма елахьний боху АллахӀ. أي مراءة وسمعة. ТӀаккха مراءة Ва сумӀатан аьлча, нахана гархьама, наха дийцархьама. ТӀаккха, лияраху ннасу ва ясмаӀуху. Нахана и гархьама бохуш, наха и дийцархьама бохуша, оцу кепара сагӀа луш верг санна ма хилалахьаний боху. Лиярав нафакъатаху, тӀаккха нахана гархьама цуьнан сагӀа, ва якъулу, цара эр долуш наха, иннаху каримун, сахийюн, хьанеха чӀогӀа комаьрша стаг ву иза бохуш. Сахийюн, каримун цхьа маьӀна долуш ду. Ва ла юъмину биллахи вал йовмил ахир. Иштта Аллахьца, эхарца ийман диллан воцуш волу стаг санна, цо санна шайн сагӀана ял йоха ма елашни. Юриду анна рияа юбтилу садакъата. Кхунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, рияъно, ахь показухана луш долу сагӀано, цо и хьан сагӀа дохош ду. Ва ла такуну нафакъату маӀа рияи мин фиӀлил муъминин. Ийман диллан болчу наха деш хӀуманах ма дац иза, сагӀа далар, нахана гархьама бохуш. Ва хӀаза лил мунафикъин. Иза мунафикънех болу бу иза. Лианнал кафира, хӀунда аьлча керстага, цо хӀун до? МуӀлинун би куфри, цо-м шен керсталла дӀагойтуш ма дуй, а мунафикъ стага хьулдеш ду. ГӀайру мураин, гойтуш ца хуьлу иза. Керстаг шен керсталла дӀагойтуш хуьлу иза. ТӀаккха гӀайру мураин, на показуху лелош ца хуьлу иза. Амма мунафикъ стаго деш ду иза. Мунафикъ стаго ша дийриг на показуху леладо. Фа масалуху, цуьнан масал хӀун ду? Ай масалу хӀазал мураи, оцу и показуха еш волу, нахана моттарш хили ярхьама лелаш волу стага, цуьнан масал хӀун ду? Ка масали сафванин ал-хьаджарил амлас. Шера тӀулг буй, цунах тера ву хьуна иза боху. Ва хӀува вахьидун ва жамӀун. Сафван бохуш долу дош дуй, иза муфрадангахь лелош дуй, жамӀангахь лелош ду иза боху. То есть муфрад, жамӀа ши маьӀна ду хьуна хӀокху дешангахь. Фаман жаӀалаху жамӀан, фа вахьидуху сафванатун. Нагахь санна хьо и къаьстана муфрадангахь и лелош валахьа, сафвана аьлла хир ду цуьнан лафза сафвана аьлла хир ю. Ва ман жаӀалаху вахьидан, фа жамӀуху ла. Хьажал, фа ман жаӀалаху жамӀан, хӀара сафван бохуш долу дош дуй, иза жамӀ динчара, цара жамӀ динчарна, царна гергахьа, фа вахьидуху, цуьнан муфрада сафванатун хир ду. Ва ман жаӀалаху вахьидан, тӀаккха иза, и сафван бохуш долу дош, иза муфрад динчара, фа жамӀуху, цуьнан жамӀа суфийюн хир ду. Иштта. ТӀаккха, масалан, цхьадолу дешнаш хуьлу Ӏарбо маттахь. Ша и дош хьаоьцу вай. Туффахь, масалан, Ӏаж. И жамӀангахь лелош ду иза, муфрадангахь лелош. Но хьо къаьстана цхьа Ӏаж хьахо лаьаш ву, в общем, лелочу хенахьа туффахь аьлла леладой. Амма хьо къаьстана цхьа Ӏаж ала гӀертачу, ахь туффахьа эр ду ахь. Я иштта, масалан, чӀара, самакун. Ша мел болу чӀара бу, жамӀ, муфрад шадерг юкъадоцург. Амма хьо къаьстана цхьа чӀара хьахош валахьа, ахь иштта чохь самака олу. ТӀаккха Ӏалайхи, ай Ӏала сафвани, оцу тӀулган тӀехьа, турабун, фа асабаху вабилун. И стаг хьенах тера ву боху? Шера тӀулгах тера ву хьуна иза, шена тӀехь чан йолуша, фа асабаху вабилун, ал-матару шадид, чӀогӀа догӀа тӀедеи цунна, ал-Ӏазимул къатри, даккхий тӀадамаш долуш. Фа таракаху салда. ТӀаккха оцу догӀано хӀун до? И тӀулга, и тӀера чан дӀа а йоккхий, ша ма-боллу шера Ӏад буьту цо, ай амлас. Амлас боху, шера болуш Ӏад буьту цо иза. Ва салду ал-хьаджару сулбу ал-амлас. Салд бохуш дерг иза чӀогӀа болу тӀулг бу хьуна, ал-амлас, шера а болуш. Аллази ла шайъа Ӏалайхи, шена тӀехь хӀума а йоцуш. Фа хӀаза масалун дарабаху Аллаху таӀала ли нафакъатил мунафикъи вал мураи. ХӀара масал ду хьуна Аллах Ӏазза ва Джалла далийна долу мунафикъ стага моттаргӀашна, моттаргӀаш лелош верг вуй, цара делла долу сагӀан, цара делла долу нафакъатан Дала далийна масал ду хьуна аьлла. Вал муъмина, иштта муъмин стагана, аллази ямунну би садакъатихи ва юъзи, ва ويري الناس في الظاهر. Иштта муъмин стаганна ду хьуна и масала, ша и сагӀа деллачул тӀаьхьа, ша и сагӀа деллачун Ӏиттарш еш верг вуй, я цунна зе деш верг. Цунна а ду хьуна хӀара масал боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ويري الناس, нахана гойту في الظاهر, хьагуш долу хӀуманца, أن لهؤلاء أعمالا, аха, ويؤذي, сеций хӀокху меттахь дӀаелли жумлат. ويري الناس, нахана гойту في الظاهر, хьагуш долу хӀуманца, أن لهؤلاء أعمالا كما يرى التراب, كما يرى التراب, иштта чан гуш ма-хиллара, على هذا الصفوان, хӀокху тӀулга тӀехь. فإذا كان يوم القيامة, тӀаккха къемат де деъча, بطل كله, и ша мел йолу Ӏамал церан йоьхна дӀаер ю. ТӀаккха واضمحل, хӀаллакьхилла дӀаер ю и шайга. Ай, кхунах луш дерг хӀун ду? Масалан, шера тӀулг бу, онда болуш боккха тӀулг бу, оцу тӀехь чан ю, юха чӀогӀа догӀа деъча, цо и тӀера и чан дӀайоккхий, цӀанбай вахьабуьлху и тӀулг. Оцу кеппара хӀокху нахана моттарш ярхьама, я мунафикъо луш долу сагӀа, я бусулба стаг сагӀа а делла, юха и ша сагӀа деллачун яппарш еш, и цунна Ӏиттарш еш верг, цунна зе деш, и хьехадарца, ас хьуна хӀара ца елара, ас хьуна важа а ца елара бохуш верг, хӀокху тӀулгах тера ву хьуна иза боху. Къематан дийнахь, масалан, оцу догӀано, оцу тӀулган тӀера чан дӀа ма яккхара, къематан дийнахь хьайн Ӏамал дӀаяьлла карор ю хьуна. لأنه, хӀунда аьлча иза, хӀоцунах, لأنه, واضمحل бохуш дерг, انحل бохург ду иза. اضمحل бохург, انحل аьлла маьӀна долу. ДӀаяла, хӀума дӀадала ду-кх иза. لأنه لم يكن لله عز وجل كما أذهب الوابل. ХӀунда аьлча, لم يكن لله عز وجل. Иза, хӀоцунах, АллахӀан гергахь хӀума йоцу мера, я АллахӀан дуьхьа дацара хьуна иза боху, كما أذهب الوابل ما على الصفوان من التراب فتركه صلدا. Иштта оцу догӀано, оцу тӀулган тӀера хилла йолу чан дӀа ма яккхара, فتركه صلدا, юха цо и тӀулг ша ма-борра шера Ӏад а буьтуш, тӀехь цхьа хӀума а йоцуш. لا يقدرون على شيء مما كسبوا. لا يقدرون على شيء مما, шаьш даьккхинчунах цхьанна хӀуманга ницкъ кхочуш хир бац. أي على ثواب شيء, йолах. Цара дина долчу хӀуманна цхьа а ял хир яц царна, مما كسبوا, цара яьккхина хилла йолу, цара дина хилла долу диканаш дуй, оцунгахь цхьа а ял хир яц царна. وعملوا في الدنيا, тӀаккха дуьненахь цара дина хилла долу. والله لا يهدي القوم الكافرين. АллахӀ керста нах нийсонан тӀехь дӀабохуьйтуш вац хьуна ша бохуш, нийсонан тӀе нисбеш вац хьуна. أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي، أخبرنا أبو الحسن التيسفوني، أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري، أخبرنا أحمد بن علي الكشميهاني، أخبرنا علي بن حجر، أخبرنا إسماعيل بن جعفر، أخبرنا عمرو بن أبي عمرو مولى المطلب، тӀаккха عن عاصم بن عمر عن محمود بن لبيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, со шуна тӀех чӀогӀа кхоьруш верг ду الشرك الأصغر, жима ширк. قالوا: يا رسول الله، وما الشرك الأصغر؟ ХӀун ду и жимах долу ширк аьлла хаьттира пайхамаран сахьабаша. قال: الرياء, иза рияъ ду. يقول الله لهم يوم يجازي العباد بأعمالهم. АллахӀа эр ду-кх цаьрга, Дала лайшна бекхам бечу хенахь церан Ӏамалшка хьаьжжина: اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا. Аша и показухаш еш хилла болу нах буй, то есть аша и моттарш еш хилла болу нахана, дило царна тӀе гӀо эр ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فانظروا, хьовса, هل تجدون عندهم جزاء؟ Царна гергахь шуна цхьа а пайда карабой хьовса шайна аьлла. Цара шуна аша царна гайтина долчу хӀуманна, цуьнан меттана цхьа а дика дина, цара шуна бекхам беш карадойша хьовса шайна аьлла. Яъни ахьа цхьа адаман дуьхьа ахьа иза дича, субханаллахӀ, хьуна къематан дийнахь цунах цхьа а пайда хила йиш яц. Хьо оцу нахана тӀе вахча, ахьа и гайтархьама, ахьа деш долу хӀума, ахьа гайтархьама, показуха ярхьама, ахьа цхьана дуьхьа иза дина хилча, и стаг кхана ша хир ву хьол чӀогӀа хьаштонехь, хьуна бан цхьа а пайда хир бац цунна. Амма АллахӀ дуьхьа динарг иза цхьа шеко йоцуш, масийтта сов даьлла карор ду хьуна къематдийнахь. أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله، محمد بن عبد الله بن أبي توبة، أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد الحارثي، أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الكسائي، أخبرنا عبد الله بن محمد بن محمود، أخبرنا إبراهيم بن عبد الله الخلال، أخبرنا عبد الله بن المبارك عن حيوة بن شريح، أخبرني الوليد بن أبي الوليد أبو عثمان المدائني أن عقبة بن مسلم حدثه أن شفيا الأصحابي حدثه أنه دخل المدينة. ТӀаккха Шуфай ал-Асбахьис боху, ша Мадинате чу вахара, فإذا هو برجل قد اجتمع عليه الناس. Шена гонахьа нах гулбелла, иза цхьана стагана тӀекхаьчча, шена гонахьа нах гулбелла Ӏаш хилла волу. فقال: من هذا؟ Цо элира: мила ву хӀара, аьлла. قالوا, цара элира: Абу ХӀурайра ву иза, аьлла. فدنوت منه حتى قعدت بين يديه. Со цунна герга вахара, цунна хьалха ваха хаалц. وهو يحدث الناس, иза нахе дуьйцуш вара. فلما سكت وخلا, иза сецчул тӀаьхьа, сата сец, وخلا, иза ша ваьлча иза, قلت له, ас цуьнга элира: أنشدك الله بحق لما حدثتني حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аса бакъонца, أنشدك الله بحق. Ас бакъонца АллахӀца дуй бууш боху хьоьга. لما حدثتني حديثا سمعته من رسول الله. Иза ахь суна хьайн Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хезна долу хьадис ахь дийцча, ма дика хир дара-кх бохург санна ду иза. فقال, цо элира, Абу ХӀурайрас: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله إذا كان يوم القيامة ينزل إلى العباد ليقضي بينهم. АллахӀ, Делан Элчано олуш хезира суна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематчу денахьа вахьуссур ву иза шайн лайшан, шайн лайш болче, ليقضي بينهم, царна юккъехь кхел ярхьама, وكل أمة جاثية. وكل أمة جاثية хила деза хӀокху. Я أمة بدل، جاثية ала деза. وكل أمة جاثية хила деза. جاثية гӀалат. ХӀора ша мел долу адам جاثية хир ду боху, яъни шен голаш тӀе вахьийжина хир бу уьш. باركة على الركب. ТӀаккха, فأول من يدعو به رجل جمع القرآن، ورجل قتل في سبيل الله، ورجل كثير المال. Дуьххьара ша хьакхойкхур верг, Дала кхел ярхьама, дуьххьара хьакхойкхур верг мила ву? Къуръан Ӏамийна хилларг ву, АллахӀан некъахь дӀакхелхина хилларг ву, иштта дуккха даьхни долуш хилларг ву. فيقول الله للقارئ, АллахӀа эр ду къариига, Къуръан Ӏамийна хиллачуьнга: ألم أعلمك ما أنزلت على رسولي؟ Ас сайн элчанна доссийна хилларг хьуна Ӏама ца динера? فقال: بلى يا رب. Ӏамийнера ахь, ай сан Дела, эр ду цо. قال: فماذا عملت فيما علمت؟ Хьайна девзанчунах хӀун Ӏамал йира ахь, аьлла. قال, цо эр ду: كنت أقوم به آناء الليل وآناء النهار. Со и Къуръан Ӏамош, дӀахьоьхуш, доьшуш дӀахӀоьттина вара ша, آناء الليل وآناء النهار, буьйсанна, денахь а. Ша мел йолчу буьйсанна, ша мел йолчу денахь а, аьлла. فيقول الله له, тӀаккха АллахӀа цуьнга эр ду: كذبت, харц луьйш ву хьо. وتقول له الملائكة: كذبت, иштта малайкаша эр ду цуьнга: харц луьйш ву хьо. ويقول الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла эр ду: بل أردت أن يقال فلان قارئ فقد قيل ذلك. Муххале хьо лууш вара нахе хьанех чӀогӀа Къуръан хууш ву-кх иза, чӀогӀа дика Къуръан доьшуш ву-кх иза алийта лууш вара хьо, иза хьуна ала а элира хьуна. ويؤتى بصاحب المال فيقول الله له. ТӀаккха шен даьхни долуш волу, дуккха ахча долуш волу стаг хьавалор ву. АллахӀа эр ду цуьнга: ألم أوسع عليك حتى لم أدعك تحتاج إلى أحد؟ Ас хьуна шорто ца йира даьхненгахьа, хьо цхьанний адамангахь хьуна хьашто хьан ца хилийтархьама, хьашто ца хир йоцчу кепара хьуна дукха даьхни ца делира ша, элира. قال: بلى يا رب. Цо жоп лур ду тӀаккха, делира ахь суна, хӀай сан Дела. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла къала, эр ду цуьнга: فما عملت فيما آتيتك؟ Ас хьуна деллачунца хӀун Ӏамал йира ахь аьлла. Къала, цо эр ду: كنت أصل الرحم وأتصدق. Со гергарлонаш хуьттуш вара, сагӀа луш вара ша. Яъни сагӀа луш, иштта сагӀа далар, иза гергарлонаш хӀиттарх цхьа дакъа ма дуй иза. فيقول الله له, Дала цуьнга эр ду: كذبت، وتقول الملائكة كذبت. АллахӀа цуьнга хьо харц луьйш ву эр ду, малайкаша эр ду цуьнга хьо харц луьйш ву. ويقول الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла эр ду: بل أردت أن يقال فلان جواد فقد قيل ذلك. Муххале хьо вара хьуна баха цуьнга, АллахӀ Ӏазза ва Джалла эр ду цуьнга. Хьанех чӀогӀа комаьрша ву-кх алийта лууш вара хьо. Иза хьуна наха ала а элира хьуна. ويؤتى بالذي قتل في سبيل الله فيقول له: فبماذا قتلت؟ Иштта а валор ву хьуна Делан новкъахьа вийна хилла верг хьавалор ву. ТӀаккха цуьнга АллахӀ Ӏазза ва Джалла хоттур ду: فبماذا قتلت؟ ХӀун аьлла вийна хьо аьлла. ХӀун аьлла, хӀун дина аьлла вийна хьо аьлла. فيقول, цо эр ду: يا رب، أمرت بالجهاد في سبيلك فقاتلت حتى قتلت. ХӀай сан Дела, ахь суна омра динера-кх джихӀад де аьлла, хьайн новкъахь. Аса тӀом бира, حتى قتلت, со веллалц. فيقول الله: كذبت، وتقول الملائكة: كذبت. ТӀаккха АллахӀа эр ду цуьнга, малайкаша эр ду цуьнга, харц луьйш ву, харц ле хьо аьлла. ويقول الله تعالى, АллахӀа эр ду-кх цуьнга: بل أردت أن يقال فلان جريء فقد قيل ذلك. Муххале хьо вара хьуна лууша, нахе алийта, хьанех дукха чӀогӀа майра стаг ву иза, дукха майра волуш хьалха гӀерташ ву иза. جريء боху, яъни شجاع قديم боху, مقادم боху ду иза. Хьалха, майра стаг муха гуттар хьалха гӀерташ, оцу кепара вара хьо. Алийта лууш вара хьо. فقد قيل ذلك, иза ала а элира хьуна. ТӀаккха ثم ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم على ركبتي فقال, цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта сан голаш тӀе куьг тоьхна элира-кх цо: يا أبا هريرة, аьлла, أولئك الثلاثة أول خلق تسعر بهم النار يوم القيامة. ХӀай Абу ХӀурайра, и кхо стаг варий вай вийцина волу аьлла. Къематчу денахьа уггар хьалха шайх цӀе хьалатор ерш бу хьуна уьш аьлла. СубхьаналлахӀ. Цундела кхунах вайн даиман хаа дезаш дерг, довза дезаш дерг, вай даим ойла еш дерг хӀун ду иза? Вай муьлхха деш долу хӀума, вай муьлхха боккхуш болу ког а, муьлхха олуш долу дош бен иза дацахь, дӀалуш дерг цхьа сом бен иза дацахьа, тӀаккха Делан новкъахь ахьа цхьа кӀеззиг цхьа дош бен хьо олуш вацахь, я хьайн АллахӀ дуьхьа ду, я дац аьлла, оцунна даиман ойла еш хила везаш ву хьо. Я хьайн ният цӀандар тӀехьа даимна къахьоьгуш хила дезаш ду вай. Вай кхул хьалха а ма хьахдар даиман дуьйцучунах ма-хиллара. ТӀаккха АллахӀ сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг а, АллахӀа вай нияташ цӀандойла массо а хӀумангахь. Вай салафашан, Суфьяну Саврис, масала, ма-аллара, уггар шайн дахарангахь, уггар хала хилларг шайн даиманна, иза шайн ният цӀандар, ният тодар дара аьлла. Оццул Ӏамалш еш, оццул къахьоьгуш нах уьш хилла болуш. ХӀунда аьлча вай тахана, вай лелош дерг и АллахӀ дуьхьа ца хилахь, цхьана кхечун дуьхьа иза хилахь, и шадерг эрна дайна хир долу дела. Муххале дуьхьал дер ду иза. Къематдийнахь дуьхьал дер ду иза. Баккъалла а сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг. Кху тӀехь кхачам бийр бу вай тахана. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.